Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 6 tarík Disembor 2023, onorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Min Aung Hlaing nangeri nileng loiyóre press ókkolore cánti dibolla kucíc gorér ehón, ehónor thaim ibár mazé. Arkanor mazé Mog bagi ókkolor zedún ham goittó de media ókkol asé, inor director, editor bekkún dóri féler ehón ehónor thaimot. Giyé de 5 taríkor lóti hóbor neille kala hala. Ringu mazé uggúa dhoóñr bum fuitte. Hadibilor fugutti Mokfarat, Baggunor fugutti Mokfarat bum fuçer, guli marer, essat bad uggúa uggúa. In baade aró kissú gom laganir hotá fúañti hoiyúm, zeddúr foijjonto hoi fari re. Military ókkol beca beci surrender gorér enkor. Lekin híba agottú lotte ettefak gorí de yián tuáñra ot no for. Dekó de ítara surrender ódde yián. Ítara mani ficcá zar goi de, añára no farir, étolla añára dase tarar hañsé atmosomorpon gorir en hoó de riya. Tóile yián dekór. Lekin agottú lota Moge hóbor diyóre manúic híinore banai raké. Gañthi uggúa loibar agottí hóbor diyóre Moge gañthi híinore, manúic híinore banai raké. Añára aiccúm, maramari no goijjó, tuáñra loi añára loi surrender ói zai giyói hoó. Kiyá, bekkúnottú ekka ekka Borma sorkaror uore mon hóraf óitte yiánolla hoó de. Tóile uitará firi gile goi, ítarattú ar kissú gorá no foilló. Age monor bage no háite, bonor bage hái no háite, monor bage hábai félai bori. Ín bekkúne miliyóre aijjó 2000 no fura military surrender óiye de re. Honó gañthir mazé fañs zon, honó gañthir mazé sair zon, honó gañthir mazé 20 zon, honó gañthir 30 zon, 2000 no fura. Maincé híinore beci buliyóre buzér. Híinore maincé beci buliyóre buzér. Kiyá? No de ham hodún oren hoito saá de riya. Tóile Min Aung Hlaing e hoó de aziya, tuáñra sairó de hotte enguri duk dor, dec báñgi felaito sór, añí tuáñrar yiánor mazé ki no gorir, tou tuáñrare akromon no gorir. Tura bohút osir añí bordac gorir en hoó de. Tuáñra enguri kucíc goró diyó, military re tuáñra maror, military tuáñrare no marer. Marile tuáñra 10 minit uddá no táiba, fura zaiba goi de bekkún. Yián ene hóraf no. Toi étalla añí PDF ola, CDF ola, zedún lana khai apu ókkol asé, añí beggúnor loi suini goitto sair. Nengeri nilen loiyóre de asé, siyasotor rastattú añí bekkúnor loi rat goríbolla kucíc gorír engol. Yiánot mazé decóitta ókkole hoó de, yián tui hoó de óine tui no manos. Yar ageu beci hoiyós, yián tui no manos, étalla añára ebar mazé ín no goríyum. Toré biccác no gorír. Tui biccác no goríle biccác goró fán hál ekkán nela foribó deri, keén goillé biccác goríba yián nela foribó deri. Te en hoiyé. Tui decóitta ókkole hoó de yar age yó, decóitta mane PDF ola, CDF ola hoó de, ín hoó de, yar age yó tui tin bar hoiyós, sát bar hoiyós, ín military ye kessú no mane. Étalla añára decóitta ókkole cisí no sair en hoó de. Yar bade no, añára kucíc gorí Naingari Nilen loiyóre zaibolla, ódde óile Naingari Nilen loiyóre de asé koumor ham yián joldittú joldi hañsé foóñsibo, ar dec báñgi no zaibo goi. Ummidot asé. Arkanor mazé Mog media zedún ede asé, e bagir ham goittó, Ruáingar dóil no óiya. Ruáinga media kúille ze zar mone hoó te taré support gorér, zar mone zikká mone hoó ikká duñrer, 78 zon, 75 zon, duniyar 69 zon, 69 zon, kintu hau hau mater Ruáinga. Ítara ódot aiyóre, ítarar faátor dahotte tíaiyóre, ítarar saidor mazé ham gorí goríyóre, e bagir fúañti ham gorí gorí, media ókkol ziín soler. Goto 2-3 dinor mazé manúic ín beggún dóri felaiyé en hoór. Kessú asé de ínoré tuar, dáiye de ínoré. Ín ki media ola hotá hoinna no táile supporter no táke, lekóinna no táile supporter no táke. Aste aste homi zagói, yián gujja mari dedde en hoódde re. Rengur mazé bom fuitte hoódde híbar zoriya bout manúic, manúicor nuksan óiye de óiye, ar dase beci rajdán loi, Naypyidaw loi ere beci hañsé foóñsi giyói, beci 100 mail ani dure de, en hoódde, PDF ola, CDF ola ókkol en. 100 mail ani dure de, in toratori añára zaga mozin foóñsim boi. Thaim beci baikká. Yar bade Israile inor aró kessú hotá anim fóti. Israile beca beci hamla gorer uttor Gazar mazé. Beci zettót hamla gorer Gazat. West Bank or mazé Ju koum ókkole, decóitta ókkol, decóitta musolman ókkol, Arobi musolman ókkol ziín asé, ínoré beci zalar. Tará gór duar fura di féler, gór duar loi féler, zaga zobin hári loi féler, januar wagaira dase kadai loi zargói, einla ókkol beci gorer West Bank or mazé. Ar uttor Gazar mazé, uttor Gazar mazé dase beca beci etodin no gore, yad asé tará, Netanyahu, Amerikar amor mozin, Britishor amor mozin, itar order loiyóre, razar order loiyóre, Netanyahu e order loi uttor Gazar mazé beci dase nuksan gorer dase Gazar Israilor fouce. Ósoinna óser, moroinna morer. Híyanor zoriya Amerikar razaye hoódde, tui zodi endilla marat tákos, manúic ziín asé híin beggún Hamasor uzu zaf dibo, Al Kasimor uzu zaf dibo. Decóitta ókkolor dil hóraf ói gele goi, ítara eçe zaf diyóre goli gele goi, tolla aró muckil óibo. En hoór. Hále ekká hotá yián tular dol mikká. Lekin yián pakka hoiyé de yián ói, uttor Gazzar mazé ziín hamla gorór, manúic eçe asé de híin ó Hamasor bútore goli zaiboi. Eçe bútore goli gele goi, tui basite muckil zaibo goi. Hotá iín British edde, ziíne sáñt dil de, híine hoódde. UN e hoódde duniyai beci baiththó ói giyói. UN e hoódde duniyai beci baiththó ói giyói. Hétolla duniyar thaim ó furai aiccé. Duniyar thaim furai aiccé de duniya yián buro óiye hoito saádde re, kiyór hotá kiyé no fúner. Kanun zará bainde, hítarar átor mazé kanun raái diyé. Maincé, oinno maincé honó faisala gorí no farer. Tóile cisínor uore UN e hoódde duniyai beci baiththó ói giyói. Rafa border ottú kissú goli farer, kissú goli no farer, hána fina. Yián olla buliyóre manúic ókkol ódde tonkisor mazé, beci tonkisor mazé asé. Aiyó Arkanor mazé, Bangalor refugee camp or mazé. Manúic kessúre suri mari mari féler, kessúre bonduk mari zal zal gorí féler. Tuáñra insán no óiba de né, kula hale milaiyóre hotá óilde. Tuáñra insán no óile, tuáñra decóttu dure, tuáñra jonnotottú dure. Tuáñra na jonnotot zai faribá, na tuáñrar futi ziyán decót zai faribá. Tuáñra insán no bono óile. Hom se hom tuáñra Bormar loi Mog loiyóre kucíc goró híin goríbolla. Ar uggúa duwa part Bormar loi Mog loi miliyóre goródde zulum ibáre. Anjam dedde, Bormar edde Mogor loi dunúa miliyóre anjam dedde, de asé rasta yián goródde, ham yián goródde, manúic maredde yián. Étella koumor faida soódde óile tuáñra meherbani gorí ham yián no goró. Ziyán koum mara forede yián. Ze marer híte bekuf dei maredde. Maijjé, tui amor falor en hoito soódde, tui zodi maijjós, Maijjós de yíanor mazé tottú juab diya foribó de. Beci issá tui dai. Toré akól solim diyé Allaye. Toré akól solim diyé de ín loiré tui buz ba saáiyoré duniyai solai faros de endilla toré edún diyé. Soli faror, solai faror. Bou fuain sinor, foñtgát sinor. Toi tui yián goijjós de yián tor uore hosútte aái zaibo goi de zete niki kún goré, ítattú juab diya foré de. Ítarar kinte baát me. Toi bout hotá roiyé, baicca gorí aró onoráre message dilam. Bout hóbor goillé ere. Incállah, Hádi Bilor mazé ziín marer, Musolmanor farar botti, dilor mazé, bagunor mazé ziín marer, iínor juab loiyóre zoldi foóñsim ba Allaye zodi toufik de, incállah. Kiyólla, iín beci hótornak mara maredde. Iínor motolob óilde, guli uggúa dúa maron, añára e zaga yiánor mazé así, tuáñra ikká nuwa cén hoóde. Iín hoikká mare de, uor mikká mare, tai tai tessai mare, mura uzu mare, fara uzu mare. Iínor motolob óilde, añára héçe así, tuáñra nuwa aís, en hoiyóre hóbor de de. Buijjó né? 1 gónta baade uggúa, 2 gónta baade uggúa, adá gónta baade uggúa, en gorédde. Toi yíanor motolob ítara loi, Mog loiyóre, Borma loiyóre át asé de yían buzá no forer né? Mog loiyóre, Borma loi át asé de yían buzá no forer né? Kiyólla? 1 gónta baade uggúa maror, 2 gónta baade uggúa maror. Ín ítarare zanai do de, añára héçe así, tuáñra ikká nuwa aís. En hoódde óile baade honó lorai no ór. Maramari ódde. Cis yíanoré follow goró. Yíanoré follow goró. Hoikká buzíyoré faro, yían só nizor gán nize. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.